Республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене малашне Владимир Иванов пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусрӗ. Владимир Иванов халиччен Чӑваш Енри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйӗ пулнӑ, чылай ҫул хӑй те усламҫӑ пулнӑ, икӗ хутчен Шупашкар хула пухӑвӗн депутатне суйланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хулана пырса кӗрекен пысӑк тиевлӗ машинӑсем асфальта аркатаҫҫӗ. Ытти хуласенче, сӑмахран, ҫавра ҫул пур. Владимир Иванов халӑх ырлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлеме шантарчӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе Алла Самойловӑна сывлӑх сыхлав министрӗн должноҫӗнчен хӑтарнӑ. Аса илтеретӗп, вӑл министр пуканне 2012 ҫултанпа йышӑнать. Унччен вара республикӑри перинаталь центрне ертсе пынӑ. Вӑхӑтлӑха министерство ертӳҫин ӗҫӗсене Светлана Ананьева пурнӑҫлӗ.